Saiwa. Taruhan buan 12 wanu. Ada. Ada. Ada, ada, ada. Ada. Déwa Ratu, Déwa Ratu, Déwa Ratu. Pada pangkotak sing demen ati. Aduh, jago, aduh, jago dini. Di Mercapada. Ngiring. Ngiring sapamargan dane. Wawi selengi. Adi demen ati idup di Mercapada. Ngiring dane bawi selengi. Sing ada bani. Banyak sing ada bani. Kaya orang ngiring dane bawi selengi. Bebas, idup bebas. Sing nawang sebut. Sing nawang sebut, cepragat dua. Nih, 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 nih. Lalu ada ulu sanggup tadi. Sanggup. Oh, Sang Dalang. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Ayo. Ayo, sana, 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 sana. Pesuangi poin gede, Bud. Pesuangi poin gede. Nah. Nyén, Yuri. ngajak ngatur ngayah, ajak gelem-gelem. Cang sing gelem. Adi cara gambalan nak mati ya dia. Wah. Oya, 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 oya. Adéng, adéng, adéng. Betawa bayun jalemet. Pastiang malu duluan pama stop to. Nyanan liwat montor mai sanggut lilit terak nyén. Subanan, subanan, pokoknya nangis itu subanan. Tengkeng peret penol medengap peret dak jenik nyor terus kena megal kena medal. Ketujuh mimin weng. Mai malu dot kelenceng tuang kain. Teka bapak beli sengkang ni satu kinjil. Kebatang limane sengko tajak pati sepikul sedat sedet matane satu singa. Udah aja kanggo gandok ya bayu kok. Dia berhasil kan senang. Luwe. Aduh. Ini sing mabuk nang ngalih. Lan ngatau sing ngenot lun. Solah. Bungute tampuso. Asang tetu, kita nggak tang tetu, harap nangis. Adi bilang aku cang sing bisa ninggal apa ganjane. Hah. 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 Angsur, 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 angsur. Umat asma jangela. Oh, betul, betul, betul. Oh. Kebang gimana, kebang gimana? Nah. Ya tegah di dalam gendeng. Sakit pada sebabo. Enggak. Dari kan mone kan terus di malam atau kena bolong. Ke sampai ke sungai itu ke cecau. Hah, kenapa dekat? Enggak. Halo. Ini apa, ini apa, ini Palmo Cina, waduh, saya kelawan beli ngiring kan pemargaan. Ada cara penasaran bijil, ada ya. Kakong lawan cingut, ada bisi beli agak adi. Kakong, kakong. Kakong. Ben ingat ben sak, gitu. Ah, matan nyelam, ah. Jadi kemudian, What? Gampang megebraseng bayune ada di coba deh. Ah, man, man, man. Jemak pajangé, Mut, jemak pajangé, jemak pajangé, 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 jemak, jemak, jemak pajangé. Nah, nah, nah. Ah, lah gitu, lah gitu, lah apa, lah apa. Adi, adi sing ada ujan nyemak pajang. Wah, aku bakal ngerangsuk jembatan Kebon Gola. Apa? Aku bakal ngerangsuk jembatan Kebon Gola. Waduh, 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 apa tuh? Ngerangsuk Kebon Gola, Mut. Hah? Aku bakal ngigel, aku bakal ngigel. Oke, oke, oke. Don't worry, don't worry. Ah, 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 ah. Wih. Hah? Pajang itu, Mak, pajang itu. Nah, apa nih? Tomak, ada tuh, tomak, ya, sih. Padahal sing ngidang ngengét, pajang mau cang ada. Nah. Pajang, pajang, Mak. Apa? Cara ngayun Betara, cang tah. Ngayun Betara, sing bening mak pajang. Tang, tang kaén, saya ngayun Gatot. Ah, gaya, gaya, gaya. Itu janjian tuh. Pajang itu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, kamu, ayo, kamu, ayo, kamu. Hai. Pajangé, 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 pajangé. Oke, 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 oke. Oh, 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 oh. Kamu dibawa apa? Aduh. Nak bumi bakal lemah, kan tuyuh melem jejanggo. Aduh. Hah. Mula, mula cai jelema bebangkang. Yén monto semangat takon, bakal ngatur ngayah. Yék duga ban cai. Ngampleng kena sapa ban badan. Donya pesuah bayu sengal-sengal nasi nyet dini beli pingsan. Aduh, jangan beli. Nyet dini melem pingsan. Lah, kata aja. Aduh. Jadi jawab kan badan. Nggih. Ratu Ida Dané sajeban jagat Ubud niki panjenengane sampun medal. Durus tah gambalang. Maksud sing engken to? Pajang cang melem. Dek aku pajang ngebuin. Gus. Nah, jangan pajang. Oh. Halo, halo. Duh, jangan alih tongos cang pajang. Halo, halo, kecil. Halo, halo, kecil, kenapa kok? Halo. Niki pajang, Bu. Halo. Dadi ngudiang cang. Cai, yén ajak ngatur ngayah, jit sing ten nyak semangat. Aduh, tumbén cang mapakian kéné seleteng jit cang. Seleteng kéné to. Adi misi cara mapémpes cang ilang. Enten. Adi cara mapémpes cang. Cara mapémpes kéngkén maksudnya? Temuan bedik. Biar ajak bedik, yang penting iu. Bisa ya ada unduk ajak bedik iu. Ah, ditu bedik, dini liu sekan doang mentol bedi ya. Maka dia sih. Kaya ya ditu, melo uyuk-uyuk. Yén sekan goné mekad nyén kodé sing ngurus ngeban sini. Sip, anggo. Aduh, udah pokok itu. Nah, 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 lah paninggalan. Jadi kemudian nih. Ah, sudah poin nih, jauh ya. Tapi liu aja ngaku. Itu kan sudah pokok. Tapi liu aja ngaku, Mas, kan saya ada nyén. Udah ketua, Ibu. Apang beneh, koilah cainé mamarakan pamekasné dini di Mercapada. Di jani? Di Mercapada, Ut. Oh, di Mercapada di bumi lah, mo. Nah. Aduh, mula bumi sugih, mula bumi sugih ngelam. Ané ngawinang bani cingoran bumi di Mercapada sugih. Wih, Déwa. Nuju ada potoyan kéné pedampiak. Nyang nyakit teng sirah. Nyakit teng sirah kaya kéto. Oh, iya, iya, makejang beban sirah. Belan gitu, po. Ngawag-ngawag. Ngawag-ngawag, saya ngomong. To artiné pinaka simbol ngerat nyamadan indria. Ngerat indria. Tawang Cibugdag. Oh, nah. Ah, ban kéné, ban nak makarya di. Nggih. Makarya di Mercapada. Ada karya di Mercapada, Ut. Ah. Yén cang sing lén, cang. Mula manusa lengeh-lengeh di Mercapada. Adi kéto. Sing léklék misi makarya, bro. Nggih. Jeg oyong ibu uman, pipis tabung ya engké ya. Nggih. Bo sing kawa bebedag adat. Yén kaka ngajak betaran sini, Ngut. Ah. Sing taén nawang ané madan yadnya. Sing taén nawang ané madan ngaturang yadnya. Sing ngelah pipis nasi beliang ibu, eh. Berat. Pasang. Yén kéto, yén makejang lah otak cara mélem kéto, wong bumi beneh apa mélem aplang-aplang, ah. Apa mawé nama yadnya? Mapan to anggona simbolis kén manusa, mawinan raosang wali. Ah, mungkin benuman picak Ida Betara to jani waliang bén donya maha. Oh, ngoyong nang malu, ngoyong nang malu. Saya ngomong malu. Ah, mungkin di raga picak Ida Betara. Ah. To waliang. Oh, waliang jani. Anggo bukti batin bener kén Ida Betara. Kéné mélem banten, apa ten bantené? Apa madan kéto? Ban ento ngaran tata, enten ento ngaran kasadaran, mapan jenyanan mélem sing telap, mawinan masadana banglar yadnya, kéné bener banten. Ban ento tata, nganggo meceki, tata cekian adané. Jan ento kasadaran, kéné banten anggo pabuktian, mélem bati kén Ida Betara. Kata sing pada omong bungut sing. Set. Sing. Jani kakang matakon kén cai. Ah. Yén amonto masebek bungut sing ngomong lén bunian. Ah. Taén ci nepuk Ida Betara ngicén panjak-panjakné merta. Cang sing ka nepuk Ida Betara kéwala cang ngrasa. Jani cang matakon kén mélem. Apa katakon iki? Mélem cén nak nawang tabia. Kemudian sing né barak-barak to. Ah, kéngkén rasan tabia, eh? Lalah, jeneng lalah kéngkén. Pasti sing tawang. Iya, kéto masih Ida Betara. Awinan, kadén beli né madan aku panglima di pura, kan madan bati sing karuan, ban gedén bantené nyén ngranang Ida Betara suéca kén raga sing karuan, ban cenik bantené nyén ngranang Betara sing suéca kén krama sing karuan. Ané ngawinang Ida Betara suéca. Kang sakuéh, kang sakedik, sakedik palané kang yadnya saking sredahing manah, krana nika dadi pala. Ulian pasajan keneh ngranang ya bakal mapikolih geti. Wuh! Baserem bungut ya, baserem. Kencang sing di benang modal, kencang ngobati ya. Kencang kondén maglentung, kukulé di désa, cang bo di pura. Ada nak kéto cara cang. Kondén maglentung, kukulé di pura, ci bo apa adané, bo ke pura. Ah. Kéto cang tiang pasajan cang bakti ka Ida Betara, bén padang gugut cang. Lantas sing kéto toya koné kuang, bén cang alih tirta ning. Gambalan sing ada ngajang, ngajang gambalan cang. Oi. Kéto cang bakti ka Ida Betara di benang patoyan lantas sing di sing manuspa cang Ida Betara maklum. Tawa cang anteng di pura. Betara di sesai ngatur ngajak. Sing cara niléng mara odal cepok, ka pura cepok, suud lantas sing ngenah-ngenah. Hmm? Oh, nyak beli. Nyak ben calon pejabat, ben ngebah jadi sampai pengaruh ni negak nganyah sinten. Sebab tu tika hanya ben Paman Puspa di Padmasana ben. Oh, pang di ajeng Padmasana, medal Ida Betara, Ida buang ikai Ida Betara, ah, ni lemo tumben-tumben, Ida Betara. Oh, yen cang sesai, cang wé catur sangut. Medal Ida Betara lantas. Oh, cang karena sesai, cang di pura sing medal, cang di pura, jak alen-alen, cang kan Betara. Ang bobok. Kan yak nut, pakaian jauh, jauh, yak nut. Medal Ida Betara ni di ajeng Padmasana tu langké ni kan Betara. Cang alen-alen ni cukup sangut ija ya nah. Sai dia di pura, dia jalan sing ke pura. Panggil ni ke cangké Betara. Ih, ulu dawa ada ci dini. Apa itu tiang sepan, tiang manos, tiang sengan, ngalet, tiang ngebakti, tiang tungkul ngajang gambalan. Tungkul di tiang nyapuh di pura. Oh, Sida Betara kéngkén. Kéngkén, oh, Sida Betara. Ci sesai je, ci ka pura di benang udal, ci sing manubakti, jak doi, ci muspa sing kéngkén, segar, ci. To né di ajeng Padmasana to, tumben-tumben ia mabakti, ben ci odal, ben pok, ben data-data, tagih, ben mani, ben kasetruk nas. Data-data, tagih, ben mani, ben kasetruk nas, ni kata batu. Iya, ada Betara ngomong kéto. Betara nak menilai, masih kéto, cang aja, cang aja melem dini nak nilai, kéto Betara datang, baik kita sanggup antar dengan ngayah. Ben mani ngidang mesti beli servis. Asané. Kok bungut ya jak kuda nak uluk-uluk dini ke Betara. Uluk-uluk. Eh, pancing nawang nah. Betara né cai semah ci kakong lah adi to. Sombong dia. Pancing nawang unduk kéné malu. Kéngkén. Ida Sang Hyang Tunggal. Ngelah oka tetelu. Sang Hyang Ismaya, Sang Hyang Punggung, Sang Hyang Manikmaya. Wih. Oh, man, man. Sang Hyang Ismaya mamarekan sita ngwasana anu melah-melah, sita ngwasana anu luwih-luwih. Ah. Apa? Sang Hyang Punggung kaka. Tugas kaka mamarekan si anak anu tongos corah-corah. Ah. Gitu. Benar. Sang Hyang Manikmaya. Hah? Ida ngoyong di swarga, adin kaka tu. Wih. Pang cinawang berat yang kaka lagi dem itu 2 hektar nak bahas kaka. Oh, semua. Adi, kaka aja cuma Betara, adi Betara. Jelek, adi jelek kéné nyaman Betara Siwa ni delik. Eh, kéné unduk kéné mana, Mut? Kéngkén. Tugas sajen kaka Sang Hyang Tunggal. Ah, man, man. Mau pijo, nah, sering. Yén ngidang cening nguluh Gunung Mahameru tur mani nglepiang, tuh nyén bakal jindang jenek di Siwa Loka kéto bawa saja. Apa? Man? Aku nguluh gunung, ah. Man? Uluh kaka Gunung Mahameru. Hah? Wah, nyelekak si kolong kaka. Bah. Seni dang nglepiang. Oh, angkan wong melem gunung gitu. Nah. Apa kéto Sang Hyang Ismaya? Aman. Uluh gunung. Sing ngidang nglepiang. Ngoyong di basangé. Kan, sing ngidang nglepiang, awiné ngantung basang. Oh, iya, Manikmaya. Saking kaka. Ah. Manikmaya. Ah, man. Ngidang nguluh Gunung Mahameru, ngidang nglepiang. Oh, gitu. Oh, awiné ngajeng kaka tadi ngoyong di Siwa Loka. Oke. Sai semah situ. Oh, malu. Matan cai. Matan cai, wan cai sakit cecekik pentapel sama dia ngaleng-ngaleng. Kéto kan hitung-hitungan cai. Betara melem Sang Bawi Srengi, tedun melem. Oh, Ida Sang Bawi Srengi. Ah. Oh, Ida. Ida nak sangkala. Nak engkén. Duga néné nang ngeregaji kayu. Ah. Inan batis ilang. Bos bokah Ida. Ini kéto-kéto omong. Sing ngelah gaé. Tangkilan, tangkilan, mana ikut tangkilan? Tangkilan, tangkilan, tangkilan. 24. Maksud sia? Tangkilan. Tangkilan sing enam. Jani kali empat sing 24 tuh. Wis. Tangkil, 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 sampai ning apa bercandaan cai? Oh, inggih, kucit, medal. Wah. Bawi tanya. Pesengan Idané. Bawi to sing jeléng karena Ida nu alit, kucit kauk nak dadi. Awak, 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 sing ngomong, awak, awak, sing ngomong, nyenek samping nak kita lanjut, ada. Ayo, ka Ratu Dwagung, durus medal, matan dia sakit. Wah.